U velekiwile hi ti 4 May 1963 eThengwe, khale ka Venda. Hikokwalaho ka mfumo wa xihlawuhlawu, va susiwile hi nkani ku ya tshama eka Magona hi 1971. Alpheus Maluleke u sungurile tidyondzo ta yena eMagona Primary School hi 1972, laha a nga hetelela exikolweni xa le henhla xa Tlhaveni Block C. Alpheus Maluleke u xamberile eJoni hi 1987 laha a tirheke eka khampani ya Prof Engineering Alberton ku fikela loko a veka majoko ehansi hi 1998. Hi 1984, Alpheus Maluleke u sungurile ku navela ku va muyimbeleri laha a tsakisiwa hi vayimbeleri va tiko ra Zimbabwe. Yin'wana ya ti-album ta Alpheus Maluleke ya Swivulavula yi kandziyisiwile eZimbabwe. Alpheus Maluleke u landzelerile mikondzo ya tatana wa yena Magandila loyi a ri muchayinkulu wa timbila ta xicopi. Xana i mani a nga rivalaka ti-album ta Alpheus Maluleke to fana na Ku fa i ku hlupheka, ku xurha i ku tirha, Mufi u famba na swa yena, Mihloti ya mutswari, tinsimu leti vekeke Alpheus Maluleke na ntlawa wa Tlhaveni Brothers ehlohlorini ti katsa Xo ta u tlela, Lava nga fa, Mina lava ni hanyako ni nga rileli lava va nga fa hikuva va ta vuya. Mani Pheli, Mani Mthavini na tin'wana. Alpheus Maluleke u kandziyisile ti-album ta 11 laha album yo hetelela a yi kandziyiseke hi 2010. Sweswi u tihanyisa hi ku hiselela tinsimbhi. Eka madyambu ya siku ra namuntlha, loko hi tlangela lembe ra vukhume-mune ra masagwadi ya Munghana Lonene FM, hi tlhoma risiva eka mun'wanati Alpheus Maluleke hi sagwadi ra Living Legend. Leswi swa ni.